Salut les amis, je vous salue les tous. Aujourd'hui, je me présente d'abord, je m'appelle Mamadou Lamine Sylla, l'enfant né de Diabougou Saro, le 2 mai 1998. Donc aujourd'hui, on est dans la direction de Diabougou Saro, situé à côté de Tamba, 17 kilomètres. Donc aujourd'hui, on a créé un documentaire qui appartient à Diabougou. Donc vous pouvez nous suivre, s'il vous plaît. Ok, il y a tas de choses ici que vous devez savoir à propos de Diabougou. Si vous voulez le découvrir, il faut le suivre avec moi. Donc, maremu soninko na xo kuɲo da xanta, wonati be su da xo turammaɲa, lenki o hay katta Diabougou xibaare ɲa, Diabougou Saro, Sare Sukabe, soro xoru ɲambogu yere, Masallane Saro, Masuraqe Silla, Sande Saro, Salim Saro, Doro Silla, Bagore Silla, Hamadi Saxanoxo, bogu ke debeya. Donc, fay katta direction, on est dans la direction de l'école publique du village, xa fay mur nuku ben wala, yani école nuku. Donc maintenant, debe ke a faga développer à chaque année plus de quatre ou trois maisons qui vont résister dans le village. Le village développe de plus en plus et maintenant c'est devenu un grand village. Bon, lenki kota Diaboun ko Yalla tigana, alhamdulillah. Donc, sine sugadi soronga kapiya. Donc, sasa village ki haga dinko comme xa wala moxombe. Donc, hay katta i gari kanun benu dabari pour projet furorun xibarenga. Dabanu kubenu ga torondini xaxonga ma sanjane mpakati. Donc, ya fay keni ankara tenga, onda giri ki hay katta noxo kebe. C'est un projet, c'est un financement qu'ils ont construit en 2011. On l'appelle pompe chez nous. Bon, ji ke finani, jin xibare be, nan noxon kini, Diabougoun konga, ke finani, pompe ke a fay ke da dabari 2011 ɲa, ke ngani Baganda Saro toxo. Si on dépasse là-bas, vous voyez le grand baobab qui existe au milieu du village. On a kenya xilli trawo iti dinka ke. Donc, xa do wari, aswatu, comme ni mega kono moxombe. Donc, ante nga, gede ɲa fayno nga, il y a la pluie qui existe là-bas. On l'a construit en 2011 aussi. C'est la projet des femmes d'Issaro. Elle était là et Salah, et à gauche aussi. Il y a un petit bâtiment qui existe tout près à gauche. Ayeni yaxaru ku projet mbe gara kere, ken dimma. Donc, lenki kota bironi wa meɲini nonga. Donc, onda giri nonga fay katta debi noxoɲa. Xara fay ondaga. Réseau ke voltage ke no kapaya. Diabougou linge ɲende. Donc, fay katta furu ɲeyi, boulangerie du village. O kuna xilli furu ɲeyi. Fay keni yana mburun dabarni pour na noxoyi kitandi sorum maxa i ga katni yigene moxon be suxban ponunga. Donc, yani bakundanko ya furu no ay ke. Onda giri nonga, c'est l'hôpital départemental de Diabougou Saro. Aya fay keni ke, a dalla ga sigi. Il a inauguré 2011, j'espère. Donc, mais on a déjà, nous sommes au courant que l'ambassade française ont financé plus de 70 millions pour que le village puisse construire un nouveau hôpital. Et donc, il a, a daɲi da me famu. Donc, pour na hôpital xoren taga, ti France ko, kubeno xaga nonga, les immigrants diabougois qui existent, qui sont en France aussi, ils ont une fraternité, ils ont décidé de cotiser plus de 30 millions pour aider le village à construire l'hôpital. Et cet hôpital-là, donc, hôpital ani, bon, hôpital dinkanga, donc, o gara mugu moxombe, bundu noxondi, donc, a ɲangana noxe kamma bundun kon xadangani. Donc, ken hôpital xasi kay xafa gira wala. Donc, onda girnonga, warni i balon katin xibarunga, xomi dimmanu di wa naveta non organisé ne, bon, xaymenu na vidéo ke fanda duguta, xayarna suwari, inchallah. Voilà, xaya xen pay, Diabougou ande. Diabougou Saro, lomunu ŋa yere, xirisu ŋa yere, bon, suru suru ŋa yere, debe yani, di me xanu, donc, Ken ɲi no xa ga, o xa ga ti mona fi yogo, o na documentaire yogo dabari. Na tuyindi kanon ko ŋa nanti o sewoy gollen dangani. Donc, documentaire ke a fay ke. Donc, xa na patienter, jiku quelques petites minutes, xa wala. I ga na sangen be dabari da toxora koppa ɲa yi. Donc, a final ɲa yi ke ni ke leminen cu do xirise. I ga taxunu na teren na fayi. Yo. Farni kattano ɲa yi. Yo, ganda fadiga yanqa ke debe ay. A talla di, yogonu ti 97, yogonu ti 96, yo, yogonu ti 82. Bon, o nta sida sirinŋa xa yanqa ke debe. Donc, dalla maxani, ken na ɲi no ko yogonu masare quoi. Yo, yanqa doro silla, gani silla kunda. Silla kunda doro, banda ɲa ni, vraiment, sere siren xa ni, debe ke ni, empire ɲe, xallanti kota, Alla da xalifa la. Walla ɲagana, Alla ga ɲampa, kara furu kebe su maxa. Kebe su gani saxa de, kebe su gani sikki debe ke da kananke, Alla ga ɲampi maxa. Kubenu ga toxo, Alla ga ni yumputu, ni ɲa xirisu, ni dallandu kan. Xada wari tere ke a fay ke, xoda katte ɲa, wucce da ɲeme. Xada wari, leminen do xirisu a su mulla. Donc, fraternité ɲa ŋunu ma. Donc, xodan katu, a kirbani gagné. Donc, si quelqu'un a gagné, c'est pour Diabou, c'est Diabou qui a gagné. Donc, alhamdulillah. Donc, à côté, xaya, on peut forage ke de, vous voyez, il y a un forage qui est situé tout près de vous, à gauche. Quand tu passes le terrain, 40 mètres ou 30 mètres, voilà, il est là en haut. Je crois que c'est le financement de l'État. Voilà. L'État ɲa nda financé 2016. Donc, mais il a inauguré, ils l'ont inauguré en 2019, je crois, le mois juillet, juin. Voilà, ils l'ont déjà inauguré. Bon, an ga na giri no ŋa ya fay keni, xada wari yaxaru ɲa fay keni yere ya kundu. I di ɲoŋono, i di katiro binen bolla bana woni. Donc, kuranu xari. Kati robinen bolla bana woni, ay fay misire ke karana. Yaxaru ko fay ɲoŋono kundu, i ga ɲana sange de soy. Kontani sewe ɲi dangani. Donc, i di kuranu ku xari ti 2019, i ga inauguré 2019 ni. Donc, wucce maxa Alla da xibarun tunu hondi, debe ke a fay développé ne, plus en plus rapidement, ay développé ne. Alhamdulillah. Donc, o nda giri no ŋa misire ke a fay ke, i ga misire ke be taga. Donc, Imam Cheikh Abdoulaye Sylla a yani almami ŋa, xaddima di a di xoxone ŋa tumanden kinni me, ke ŋa ni Cheikh Jehe Sylla, Cheikh Baku Sylla a yani misire ke xirindana ŋa. Alhamdulillah, misire ke xada wari. Donc, teranu ɲa nda taga, i di xasin ga bellay. Donc, aya fay keni ki. Xada misire ke wari a gemunte ɲani, machallah. Donc, heure su ga di, lomunu ŋa daga na sallini, warni. Hari lomunu benu ga sino filli, i daga na salli nanti Alla ma sere su kumaroni ka. Donc, salli waxati ɲa fay keni ki, xada misire ke wari, alhamdulillah, machallah. Allahu jahal, a da semben kiniya, mi ga katne ke misiri gemunte tagana. Donc, misiri ke a dalla ga tage, xa i da entretien ku dimmanu di, a ma dalla, xa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Donc, o nda giri ke ŋa, xaya xine, debi noxo ɲa fay keni ke. Debi noxo ɲa fay keni ke, xadu wari. Xadu wari, debi noxo ɲa fay keni ke. O hay keni, jamire kunda terrasse ɲa kamma yere. Xada wari. O nda giri no hay keni debe ke kara yogo, cekuta kaninu kan noxu. Cekuta kaninu kan noxu ɲa hay yere. Donc, xada wari, o nda giri no fay katta yugu xore yugo a ɲi yere, yugo begani, yugu daronte, Diabugu suya mulla, aya kanga laxen pa yere, yugu sage. A toxo ŋa ni Salif Traoré, Salu Mamu, aya kanga laxen pa yere. Machallah, Alla da xalifa Alla ga xa, a su da daga yintu. A su da daga yintu. O yalla ɲagana, Alla ganna a dagara pasa girra. Voilà, vraiment, xara wari. Bon, o sun xanta suivre nu. Diabu xibare ɲa ke vidéo ke ay ke war dabari, war documentaire ke dabari. Donc, ke be ga ra réaliser, a ya toxoni Mouhamed Lamine Silla, a ga bakka Diabougou a sarano ɲa. Donc, a ma ga ni Jorobo Fofana, a faaba ga ni Baxoro Silla. Donc, a bogu Silla kunda, Diabougou renme ɲa ni. Donc, n paxile, a do Alla demande be ga kati ŋa. Donc, n ga ra ke séance kita na dabari. Bon, du ko inta o fo gor dabari, o dabari a temps pour a su na tu nanti o girra xen ni yere, o sewo ran ni yere. Ok, voilà, je vous salue tous. Je vous remercie vraiment. N da xasu tiga toxondo jammu na wutu France ko i duwana xasu da, machallah, xa gollen gemu xa doroxoto i duna su yaxi ŋa Alla ga ni kite kay xa maxa Alla ga nta xa illa ni falle Alla ga na xa famundi me. Na xa sondum ko koy me na jam ɲa be su da ŋa. Fatma renmen ke doroxoto rek, doroxoto i ɲani fofo. Xa da wari, xa debe ŋa Alla barki ra i debe n pay kane kitta. Debe n bucine a fi fo kitta, debe xore ngam kebe kitta. Donc, xadme raga harbisa, alhamdulillah, i duwana be su da, toxo do jammu, o duwana Alla ga na barki ro xay, o duwana Alla ga na xa dallandi kani. Yo, xa xa na xa xoxonu ku dema, c'est l'union qui fait la force. Kebe go faqile xaro demat ke, sere su di bire moxo, Alla ga kiti kome danga noxo kebe da, antan pirini. Donc, keɲini.